थानाय 3 एप्रिलनि salmari golikokjakmani thwikha Ushabazar Bharat Ratna Clubनि scretary Durgaprasanna एबा Vicky कल खालाय रिहिनै bwtharkha Bono patimungni 24 hours ni bisingo no bwtharnai Bharat Ratna Clubनि kwcham secretary Pradyot Dhar Chowdhury no romkha police Bono police remand sanai tubumani yagulo khorok romkha tabuk Pradyot Dhar no karibo teibo khorokni no romkha police rok Borokni mung wngkha Susmita Sarkar tei Birchakra Ghosh Kwrak salo khorokthamni nogo thangwi naitokmung khlaiga police patimungo kharjak sukanto gop Niro Bormon tei Raju Bormoni nogo bo choprapkha naitokmungo kwbangma document rok bo mankha Vicky nukhungni bwkhak tei saimankha sal koloma romui no club ni kwbangma topic no tei bono sokramui tongo aboni bagui no bwtharjak bo phiaba a topico tamo tongmani je bono bwthari khibna nangka samung sitra tangnai rok patimungni mastermind sabo patimungo use khlaijak silai rok biango hui tonikha tabuk sungmung kasaka je শুধু ক্লাব নি টপিক no tui simida obai patimung patikha na aboni ukulogo tebo kotor patimungo abono tui sak thari naicheri tongo police rok patimungo gdaljak jotono romna bagui hasti naimathang bodol kaisa bodol swnamka Kwrak sani naichermungo tongkha sodor DCM Bruce Lee Deborma Mohanpurni DCM Subroto Kumar Bishwas tei airport Thanai OC Obijit Mondolok Khobui Kobini Adongrok Bureau Report Kokjagwi